Watton. McLagan yn troi Griff John yn llawer i'r rwydd. McLagan yn gyrru mlaen. McLagan yn ergydio. Ac arbediad da gan Alex Ramsey. Y golwg cyntaf ar y gol i McLagan. Ac oedd angen arbediad craff. Patton yn gwneud yn wych. Cotsil yn ei gwarchod i. Luke Cummings. Y Bruce yn mewn. O, fflig hyfryd gan McLagan! Ac oedd hi bron a bod yn gol hyfryd i'r Rhys a Bruce. O'r flic yn oldidog, ond Ramsey eto'n arbed. Barri mond wedi ennill 1-6, ond nhw'n sicr yw'r tîm gorau yn y 10 munud agoriadol yma wrth i Môl Toure dderbyn y bas. Toure! Oedd honna'n agos. A smudodd Ramsey ddim o gwbl. 7 munud wedi chwarae, fe allai fod yn 2 i ddim yn barod. Clark i Smith. Bradley o'i flaen. Bradley'n gadlu'r bêl redeg. Sean Bradley! O, arbediad da gan Mike Lewis. Oedd honna'n ergyd ffyrnig gan Sean Bradley. Fe drodd amddiffyn o'r ergydiodd, ond arbediad da. Cooper y capten yn edrych mae Bas Letraws. Wedi mesur yn berffaith. O, ac yna Bruce yn troi Clark. Toure'n gofyn amdani. A Bruce yn penderfynu mynd i hun. Ac yn taro'r trawst. Wel, mae'n chwarae fel asgellwr y pnawn ma gyda Hugh fel cefnwr ac mae'n creu bob mathau o broblemau i Caernarfon. Noah Edwards yn erbyn Luke Cummings. Heibio yn llawer i rwydd. Ond gwaith da yn y diwedd gan Watton. Ond y bas yn syth i Jamie Crowther. Leo Smith. Smith heibio i ddyn. O, ar bas i Sean Bradley. Sean Bradley! Heibio'r nod. Symudiad gorau'r gêm hyd yma gan Caernarfon. Doedd Bradley ddim yn camsefyll, ond y camsyniad gyda'r ergyd. Clark yn ennill y bêl yn ôl i Caernarfon. Ryan Williams. O, yn ceisio mynd yn ôl i Ramsey, mae Mo Toure yno! Mo Toure yn rhoi'r Barri ar y blaen! 63 o funudau wedi chwarae. Toure ar ôl dechrau araf i'w ail gyfnod gyda'r Barri a'i drydedd gol mewn 5 gêm. Ac ar ôl creu'r holl gyfleon, smonach gan Caernarfon sy'n rhoi'r gol agoriadol i'r tîm cartre. Bradley'n ail ddechrau'r gêm felly a mynydd i'w ddringo i dîm sy'n heb ennill yn ei 7 gêm diwetha a dim ond 1 pwynt mae Caernarfon wedi cael yn y gemau rheini hefyd. Os na ffordd yn ôl iddyn nhw ar Barc Jenner. Darren Thomas, os na un dinell greu, Thomas yw hwnnw. Bradley'n edrych am y coesiad. O, Lewis yn ei gollwng i! A Darren Thomas yn dod â Caernarfon yn gyfartal yn syth. I gol gyntas mis Rhagfyr a pha mor gostus fydd camgymeriad arall gan Mike Lewis i'r Barri. Oedden nhw dechrau well na ni hanner cyntaf. A mae wedyn pan ni cael dipyn bach mwy o siap. Tod, falle bod ni wedi nicio gol, tod ar ei bris i gael un o ddau, a Brad's cael un o ddau, just cyn y hanner cyntaf, ond dwi'n meddwl canlyniad teg yn diwedd. Disappointed. Look, I thought that we started like a house on fire. You know, that first 20 minutes was as good a start as we had this season. And I think we score in that period, then we go on to win the game. But difficult to appraise the full game because I thought we were rusty today. I thought we were really sloppy, you know, across the board, and that's not my lads. We just had a good chat in there now about it, and I think sometimes you're suffering a little bit from a lack of momentum. You know, play 1 week, then you're off the next. You play 1 week, then you're off for 2 weeks, and you know, it's poor really, but it is what it is. Oedd yr ogia gyd yn gwybod sy'n gêm anodd ond dwi'n meddwl cyn y gêm, sy'n ni wedi cymryd pwynt. Dwi'n meddwl gath ni digon o cyfle i chymryd y 3 pwynt hefyd, ond dwi'n meddwl da ni gyd yn hapus o'r pwynt yna. A gêm bwysig drws nesaf, wrth gwrs, yn ebyn eich cyn glwb Cefn Druids. Just gêm arall ydyn ni, dio. Ti'n gallu dweud, twod, dipyn bach mwy o space, ond bydd Sean di'r rheolwr. So sy'n rhedeg y tîm, ac siw blaen ni jyst paratoi fel dyn ni paratoi bob gêm arall. Ond bydd yn neis i weld un o ddau o bechgyn eto.